Hello, chaka chang ni. Aka tele, chaka tele chang na sia. Ma'am, thik ase, time to. Ahi ase na? Ahi ase bola. Oi, yate ase to, tai khan. Ahi jabole koi dile bhal asile. Koi dise moi. Koi dia ase, ahi ase to. Hey, hey! Etu dumper ke side kor na. Aro custom etu bachai dibole etu ekta dangor kotha. Etu opor te etu bachi kena bi aro ama laga ekta Congress Rahul Gandhi laga scheme ekta ahi ase. Tate amar nishina auto chola khan aro scooty chola khan aro etu online delivery kura khan, etu khan sob karone scheme ekta ahi ase. Ama ki logo milai kena etu ghuri di ama sob etu scheme pai jabo. Aro etu apuni khan para biswas kuri kena ami ki pathai dile ami etu ponchi kena ani dibo. Thik ase, sir. Mon monjur ase. Sob manu khushi kuribo lage, no? Hoi, hoi, hoi. Ekdom. Line up kuri lobi, ulabole ready kuri. Auto age jabi de, auto de. Auto age jabi de. Apni age jabi na. Auto age jabi. Majority. Sengim Khulimba, former independent candidate, 7 Peren AC laga. Tai ke time dibo. Next ase, ami nauthi libi, next te loi lobi, Shri Heleng, PCC member. Aro next. All the PCC officials, frontals, aro amar Jalukie aro Peren district pra Solonda khan, ward authority khan, Congress lovers, ladies and gentlemen, aman sob jani ase, before I start my speech, I'd like to introduce one dynamic young who is with us. As we have already, amakhan ekiloge etia Kendam Bangmai tai General Secretary thakise, amakhan dikhi loise. We have James Kutsu. Can you kindly stand and show? Yeah. Tai NDPP leader ase. They all joined together yesterday. Thank you. And their aspiration toward the Congress party is BJP, amar NDPP dole BJP logo alliance ase ho. Christian, amar Christianity, minority, traditions, custom against ase. Ami BJP laga RSS para amar Naga manu bhabana nishina aman ke sabo nidi ho. Itu para bhal nai. Congress para, secular party para ekta kam ulabo lage. Amar NPF, etia amar logot declaration kuri dia nishina, tai regional party ase, hoile bi BJP RSS logot alliance ase, itu to hoile amar regional laga against ase. Itu para amakhan itu PTA government, RSS, BJP, NDPP, baki kiman alliance ase, itu high command, RSS laga high command ase, amar Naga against te nijabo koi kena, NPF hoile bi, NDPP thaka hoile bi Naga leader, kali karone ami leader hobo lage, Naga manu karone against nijabo. Amar Rongmai sahab, tai bi ami Naga karone serve kuribo lage, Naga against te etia para shuru kurile, porosong ami laga generation nathakibo koina aha khan ase. They are having a very high aspirations, hope on Congress party. To etia amar Congress party khan aji kiman jon jama kuri kena ase. We are going to carry the message. We have hardly 5 days left. We have to work sleepless night. When our brothers Naga manu against te jai ase ho, NPF bi, BJP bi, NDPP bi, nohobo ho, koi kena ahi kena thaka time te Congress khan humai thakile nohobo. We have to work, we have hardly 5 days left. Etia amakhan BJP RSS to justify amar brothers khan etia amakhan ke koa nishina, kinaka hoi kena NDPP amar Naga manu laga regional party ekta enaka rasta galti jaise ho kole mane itu tai amar laga chief minister bi koi ase to, amar NDPP regional party for Nagas ena koa nai to tai. BJP government to anti-Christian nohoi. BJP government to anti-minority nohoi. Tai BJP tai BJP laga member bi nohoi, tai BJP laga chief minister bi nohoi. Hoile bi tai nohoi kena nijor party toh pahori kena BJP toh hoile anti-Christian party nohoi, BJP toh anti-minority party nohoi koina tai koa mani tai khan, they are already full controlled by RSS BJP government, and they are sending the BJP agent. Secondly, as per the People Representation Act 1951, Section 38, National Party ekta, itu ama laga postal ballot paper, EVM di, National Party ekta serial number 1 di thakibo lage. Then comes regional party and independent. Itya NDPP laga candidate laga serial number 1 di ase. How comes the regional party came in serial number 1? Because they are representing the Bharatiya Janata Party, Bharatiya Janata Party, National Party. That's why they have put in serial number 1. Congress is serial number 2. And the third is independent candidate. Iman ta kole justify hoise to. Tai khan BJP represent kuri ase koina justify hoi jaise to. To iman justify kuri kena Naga manu out of 100, 95% Christian. 99% is with the custom and tradition of the Nagas. To amar sob mili kena amar etia election ja to state politics 60 constituency laga kotha nohoi to. Ama khan sob milai kena out of the 60 seats kun amar Naga leader bhal hobo koi kena ama sob MLA to banai dise to. They are the lawmaker of our state now. Tai khan ama khan sobse bhal ase koina tai khan ke pathai dise. Tai khan ke bi galti nidibi. 60 MLA jun ke bi galti nidibi. Hoile bi tai khan bi aman karone bhal kuri dibole koshish kuri ase. Hoile bi tai khan bi kuribo napare. Tai khan kuribo paribo karone ama khan itu BJP against te vote dibo lage, secularism te dibo lage. Kile 60 jun ama khan elect kuri kena pata khan to sob RSS BJP laga high command para bandi kena hilibole nidiye. Kile tai khan alliance hoi jaise. Their high command is at Delhi and it is commanded by RSS. 60 jun bi RSS laga command di jaise. How? The other day, Chief Minister bi koise tu na, Naga manu political solution pabo karone ama 60 tu opposition less kuribi koa para, we are now opposition less government. Amar Chief Minister declare korise to, tai la campaign te. To 60 opposition less government kuribi to, Modi government iman tokai dise nohoi. Acha, Naga manu karone amar voters khan para Naga political solution anibi koa para ama bi MLA hoi jaise. To thik ase, solution dibo bole ama khan opposition less hobo. Acha koisile, Modi government to tai khan 60 jun ke bandi kena rakhibo karone hi tokai dia hi ase to. To sal de 2015 agreement loa. Yeah, a very good afternoon to all of you. Respected President, our candidate, President DCC, aro yate leaders khan kiman ahina ase, apni sob ke respect di ase, koina moi koi di ase. Manu bishi deri kotha kujise, achi lagi thakibo, ekbar uthi dibo, morom se. Weh. Olop stretch kuri diya na, moi bi sir la style kuri ase etia toh. Moi toh really thank you. Acha, pare toh short kura kure. Acha, sorry. I don't mean to disrespect any religion, okay? Na, to moi Hindu la style pra example kina koile je. Jai Shri Ram, na. Ina kushi apni khan jawab dia nai to na, na etia? Jawab dia nai na? Modi hoile to apni khan sob jail jabo no. Example ekta koi ase de moi, because moi koa nishina moi alag etu religion ke disrespect kure ena nohoi. Hoile India tu democracy ase, secularism ase, to tai khan tu etu secular hatai dile tu etu moi etia dhamali kure nishina tu hosa la reality hoi jabo. Aru moi aji yate aha tu apni khan ke shikabole ena eku nai. Eni just moi la opinion share kuri kena aha la ase. To see, why I feel that mohan sob politics te interest lobo lage, etu moi etu kobole mon ase de. Moi nijor bi moi government ke against kuri, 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 kuri na aha manu ase. Moi politics khushi napai, moi politics khushi napai kuri na aha manu ase. Hoile bi ekta realization aha tu moi janibo pare tu, say example, kunba manu thake, service te kam kuri thake, hoile tai promotion pabole time hua ase, hoile bi napai, time te napai. Service rule hisab te tu tai pabo lage. Hoile through politics pra tai la junior ke promotion di de. Na hoi, tu sob politics ase na. To ena la rules bi tai khan hi banao. Aru say example, old pension scheme khan la nishina, piche te sir bar bar kobo bole, etia etu na hoise new pension scheme. Etu khan sob rules khan formulate kure tu, etu elected members khan pra hi kure. To moi khan nishina general public khan pra vote dina tahan ke MLA, minister etu banai do. To mohan tahan ke khushi napai koile tu mohan pra hi decide kuribo, mohan la tham ekta tu. Etu karne mohan sob jai na utu din te vote dibo lage. Moi etu apni khan ke koi dibole mon ase de. Moi khan interest nai, interest nai, especially aru youths khan. Ajikali tu politics khushi koile tu mohan la CM kon ase, minister kon ase, etu bi eku bi najane. Moi bi nai thakise. Hoile bi etu Instagram te maiki khan dance kure la tu view bishi bishi pai jai na hoi. Alop dress chutu chutu lagai na ena khan bishi view pai tu ase lage. Hoile bi hosa hosa la real issues khan tu sabi nasai. Interest bi nai youths khan. Etu moi koa ase, especially youths khan. Etia ase de, Nagaland te hoile, if I'm not mistaken, 60% nishina population tu 35 years below ase de. To youth khan ase to. Apni khan la hat te power ase, etu exercise kuri vote dibi. Etu hi koa ase de moi. Etu mohan vote nadiye pra, example, etia la ministers khan moi naam tu nakoise koile class 10 fail hoa manu borta ase. Quality eku nai, policy eku nai, khali tai poisa ase, to tai election time te vote kini kini na seat te bohi ase. To tai bhabe tai raja ase, ena bhabe to. Democracy tu ki ase, etu bi najane. Na, ena la tai ase, etu karne moi koa tu apni khan la vote tu really matter kore. Rules khan tu tahan pra hi banai. In the same way, date 19 te hoile bi, example, sir ke tate pathaise koile, tai INC candidate ase, national party la ase, tai parliament te bi kotha kobole chance pabo. Tate, example, mohan la CM, etia CM tu tai MP bi kuri na jaise to ekbar tu. Hoile tai kotha kobo mon nai na, hoile kobo mon jaile bi tai tu regional party ase, 2 minutes bi napabo parliament te. To 2 minutes te tai Naga solution la kotha kobo. Addressing kure time te time khatam hoi jabo. Real de sab ase de. To etia mohan la NDPP la, BJP la candidate bi kobo moi na. Kali bi Jalukie te ahise. Tahan tu ki koa ase? Mohan la sir Supong tu Christian persecution la kotha kui, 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 kui na bera ase koa ase. Kile nakoi, etu tu mohan la right ase. Aro tai koa tu kile khali election time te hi kotha koi. Alag time te nakoi. Alag time te bi koi do, na nohoi, pastor khan kon kon bi nijor la capacity para koi do, Christian ki la. To tai itu koa ase, uli tai nijor itia kile election ahisile Naga solution la kotha koa ase. Naga solution nahile tu development nahibo koa ase, tai nijor bi ena koa ase, tai nijor tai la gola kati la kotha ase, etu sob. Na, etu nai kiman sal tahan pra moikhan ke jukai, jukai, jukai na ahibole dibo. Itia la BJP la Nagaland te bishi sabi, tahan tu face mask tu NDPP laga ase, bitor te BJP ase de, hosa koa ase. To BJP kobo tu. To tahan tu jai bi tate ki kobo paribo? Yate ki moikhan la issue ekta bi kobo paribo naki nohoi? Kotha kobole chance bi napabo. Aro tahan tu iman tai khan bi chupchap nathakibo. Christian khan ke persecute kurile chupchap nathakibo. Itya tu chupchap bi thaki ase nohoi. Ekta statement bi olaise tahan la side pra. Ola nai na. Ola nai to. Aro tai koa ase, tai jitile tu tai North East MP Forum la, North East Christian Forum la co-convener hobo. Ena koa ase tai. Iman confident pra. To North East Christian Forum, North East te 24 MPs ase. Tahan la bitor te Christian khan ekta committee ase, North East Christian Forum koina. To tahan la kam tu Christian khan ke persecute kurile tahan government ke pressure kuribo lage to. Aji to kure nai to. Moikhan la neighbors khan kiman dukh pa ase, na nohoi? To itu koina tai la right claim kuribole try kuri ase de tai. To itu bujibo lage. Aro aji ahina apni khan la warm welcoming tu saina mane ekdam khushi aro it makes us more, you know, stronger. This time it is going to create a history. Na tam, moi koa nishina, a person who has, sir, tu na moi example ko, real la bi koa ase de. Tai nijor la Kohima te ghor nai. Na, apni khan bi time paile ahina ase. Tai house rent te hi buhe. Oh, busti tu ghor, busti tu ghor ase, of course. Tuli Kohima te ghor nai koa. Ina manu khan tai bi dukh pa manu ase no. Moi khan closely associate kurina kam kurina aha manu ase. To tai dukh pa manu ase, tai ke elect kurile tai dukh manu la problem bujibo. Dukh manu la problem bujibo de. To this time tu ek din karne date 19 tu sacrifice kurina. Aru se example ma la ekdam dangor post deputy CM pra koa nishina gaon bura khan ke, ki ki khan ke, jaina sob mari dina koa ase, tai tu ki ki la statement bi koi bi najane. Moi example moi la story ko. Poila moi khan Nagaland staff selection demand kure time te, etu time te cabinet etu meeting kurise to moikhan agitation kuri kuri na. To round table conference kurina moikhan aspirant khan kotha koa time te, NPSC la marks tu 75 thakise. Utu time te interview la marks. Hoile moikhan reduce, government ke magi na reduce kurina 55 banaise to, itya tu 55 ase to. Na, etu hua piche te bahar te ulaisile, moikhan la deputy CM tu tai tu kuina bi pahuri na thakibo bole. Moi tu video te sa tu tai tu lamba nishina dikhi bole, utu din real te osor te dikhi, iman lamba na tai ase no. Na tai koa tu, amo, kile 55 mangi ase interview mark tu, 20 mangi na, ena koa ase de, tai moi ena koise tu hosa lage, aro tai tu backdoor la baba ase Nagaland te. Hosa lage koa ase, backdoor la baba ase, etu karne etu khan seriously nalina date 19 te, morom se apni khan la vote ekta tu, aru aji yate huni ekla nohoi na etu message tu sob manu ke pohonchai dina. Let's create a history starting from Nagaland. Naga manu khan tu manu central khan bi Naga manu khan ke trust bi na kuri ase bishi ula. Manu central la iman trust kurina ticket dina jitai dibo, dusra party te jai jabo, dusra party na howa karne bishi biya. Aru kote puisa thake, utu ali jite. To etu para manu khan alag central khan tu Naga manu bi trust bi nai hoise. Etu karne development bi nahe, moi nai kore. To this time tu history create kuri na, moi khan puisa bi nai. Kuli public tu moi khan logote ase, etu bisas ase de. This time sir ki jitai na history create kuri. Oh, Naga manu tu puila time te honest thakise, etu honesty tu wapas ahi ase, etu bhabi de. Moi lamba kotha kuri ja ase hoile, puila te PB Acharya para speech ekta te koa tu, Nagas were very honest. Puila time te bishi honest thakise. Tai first statehood pa time te na, ete Nagaland te aha time te, dusra district te jaise, to tai ekta ghas la niche te buhi time te, tai la bag tu tate pahuri jaise koise. To utu time te tai ki ko, P Shilo Ao na kon CM thakise etu time te. To tai tate tala jaga para etu khali landline hi thakise, to utu phone kuri na, call kuri na, tala bag tu tate haraise hoisile, etu Nagaland la chief minister hasi na, apni la bag tu kute thakibo, tate hi thakibo, kun bi nachubo. Mane, tai ena example dise, etu hi koise moi, and I'm not lying, that he said in his speech. Na, moi bi huni thaka la. Honesty kowa tu Naga manu thakise to, bravery kowa tu Naga manu thakise to. Now you look at what Nagas are today. Honesty is no more, ki ko, a good policy. Na, itya itu change hobo lage, itu culture. Nohole to we will end up nowhere. What good quality do we have, Naga manu? Apart from seeking money, do we have good sports person? Nai. Why? Government is not interested. None. Tai khan toh policy making eku nai toh, rule ekta banabo aru nijor la hisab te change kuribo. Ekta rule ekta banabo, nijor la hisab te change kuribo. Public ke football nishina khili ase. So, baba ama khan ke koile toh apni khan bacha khan karne future morom ase koile sir ke morom kuri etu ba. Aman Congress kintu puila la politics letera tu nakhilibo. We want to bring a transformation in Nagaland again. Now, with great hope, moi apni khan ke humble appeal kuri ase, 19 te tu please ba jana nijor nijor la ek din sacrifice kurina vote tu di dibi de. Thank you.